dobry wieczór, a w zasadzie to w sumie dobranoc. No już za jakieś pół godziny, 21 grudnia, także jeszcze moment i Wigilia. I co się stało? Spadł śnieg. Trudne do uwierzenia, ale być może nawet w tym roku na święta będzie śnieg. Do tego o dziwo jakimś cudem czyste, niezasmogowane powietrze. Nawet widać księżyc i chmury. To jest aż podejrzane. Aż się tak rzeźko dycha. A ponoć w kilku miejscach tutaj w naszym mieście pojawiły się fajne ozdoby świąteczne, takie różne iluminacje. Także stwierdziłem, że nie marnujemy czasu, póki ten śnieg leży. A wiecie jak to jest już... Akcjo. Także póki jest jeszcze trochę tego śniegu, bo już jutro, jak to wszystko zerżną solą, to już wiele z tego nie zostanie. Idziemy sobie, jak się to mówi, knipsnąć jakieś fotki. Zresztą zaraz zobaczymy. Jest coś takiego w takim nocnym, zimowym, cichym, spokojnym mieście. Nikt nie pije gorzoły, nikt nie drze mordy, a jak już to robi, to przynajmniej we własnym domu. A, no nie może być filmu bez ciekawostki. Za Adolfa tutaj była siedziba Hitlerjugend. Słuchajcie, nawet jak nie jesteście z Bytomia ani okolic, to na pewno macie gdzieś u siebie sklep z garniturami marki Bytom. No właśnie dokładnie tutaj w tym budynku od chyba, o ile dobrze pamiętam, 45 roku była pierwsza siedziba tej znanej na cały świat firmy. Nie wiedziałem, że będę musiał tyle czekać, tak to bym sobie jakąś małpeczkę wziął z domu. Monkey! Idzie coś. Czy to Yeti? Czy to Wielka Stopa? Czy to Sasquatch? Czy to Chupacabra? Czy to Patrycja? Gdzie ty mnie wyciągasz w środku nocy? Jak ci się widzi taka zima? Niech będzie tak do końca świąt, a później elo. Park jest oświetlony tak oszczędnie. Tutaj jest już ostatnia latarnia, a dalej nie wiadomo co tam jest w sumie. Zobaczymy. Co tam jest? Potwory. Jesteśmy pod górą miłości, ale nic nie widać. Wątpię o tej porze, żeby ktoś zażywał miłości, bo by mu odmarzł. Palce. No, mówię, jak wyłączyli tej nocy, to leci pismo do magistratu, ale mają szczęście. Coś tam się świeci. Sanie i prezenty i ten, jak to się nazywa, ten co ciągnie? Renifer. Renifer. I mostek się świeci też. Dziwnie głowę? Że tu ma dupę, a no faktycznie jakoś tak przekręconą ma głowę w drugą stronę całkowicie. Jestem zadowolony, ale jeszcze mi mało, jeszcze więcej musimy znaleźć. No, proszę Państwa, przed Urzędem Miejskim karoca. Zielone powietrze na wskaźniku. Toż to jest anomalia. Karoca, bombka i renifery z połamanymi nogami pod kątem prostym. No. Bardzo ładnie, ale to jeszcze musimy, jeszcze coś mi brak. Patty, powiedz coś takiego mądrego teraz do sytuacji akuratnego. Piździ w chu. W punkt! Co cię Patrycja zastanowiło? Co to jest? O kurde. Ło, ale to, bo takie coś w szybę dać, to widać, że się w Bytomiu powodzi. Ale pusta i cicha piekarska. Jak nigdy. To jest aż podejrzane. Już się nawet sygnalizacja nie świeci. Już nie ma sensu. Siu. W 12:30 w nocy tam wyszli z klubu i se stoją. O, tu coś jest. O, no i proszę, i to mi się podoba. Prezenty, choinka, tron, bombka. No. Jestem zadowolony. Pierwsza w nocy, mróz. Można iść do domu. Miałem w tym filmie zacząć tradycyjną wojnę, czyli kto przynosi wam prezenty pod choinkę, ale dzisiaj jej nie zacznę, za to zacznę inną. Jaka najlepsza potrawa na stole wigilijnym? Czy są to tradycyjne śląskie makówki? Czy jest to może wschodnia kutia?
A może są to kluski z makiem? Czy jest to karpik, barszcz, siemieniotka, zupa grzybowa, zupa rybna? Co tam jeszcze się na święta je? Śledź, kompot, kapusta z grochem, pierogi. Słyszałem też, że niektórzy jedzą nawet bigos. Zostawiam was w tą mroźną zimową noc tym nieludzkim dylematem. A my se teraz robimy patty w domu, co? Tosty. Tosty.